Hello, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Eˇzaˍraˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12, 13 hpehꞈ ve yoˬ. Eˇzaˍraˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12, 13. A shaꞈ mawˇ la peuˬ ve paw hkuˇ Leˍviˆ chaw leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˉ lawˉ puiˇ ve bon yehˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ taˉ jaw peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, bon yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ k'awꞈ taˍ kawˍ chehˇ ve htaꞈ nyi taˍ leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ leh kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ leh kuˬ hawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca pehˬ daꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ leh hawˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaꞈ taw a laˇ k'o le, chaw moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ taw a laˇ k'o hawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ laˇ k'o hawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo ca paiˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ ca te ve ngaˬ hui nyi piˇ a k'o, hawˬ ve k'oˆ ve chaw naˬ leh hawˬ ve maˇ heˆ, yaꞈ taw leh hawˬ ve. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ te leh g'a laˇ k'o, ha lehˬ jaˇ laˇ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ le, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ sho te leh hawˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, hawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, ha lehˬ jaˇ leh hawˬ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ jaˇ leh hawˬ ve maˇ k'oˆ, hawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ leh, hawˬ kaꞈ hawˬ cawˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hawˬ kaꞈ hawˬ cawˇ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ la cawˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ htaˇ hk'a gaˬ hawˬ la ve hawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ a. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 33 ka naˉ awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ maw chaweh hpaˆ daꞈ taˍ peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ mawˬ daꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'uˉ daꞈ taˍ leh, boˆ nu daꞈ leh hawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a mawˬ ve kaꞈ maw jaˇ-oˬ. Venˇbaˆ kaꞈ maˇ taˍ-oˬ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ-oˬ ve chi pa taw, venˇbaˆ kaꞈ maˇ taˍ daꞈ-oˬ leh, k'awꞈ haꞈ daꞈ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ leh behˇ k'uˉ daꞈ leh boˆ nu daꞈ leh hawˬ ve Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45, ka naˉ 14 leh 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, g'a hpaˆ daꞈ ve maw jaˇ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve jawˇmawˇ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ leh, caˬ shiˍ caˬ hk'a ca vuiˬ caˇ la ve awˬ yanˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ yawˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ hawˇ caˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˬ htaꞈ hawˇ baˬ laˇ ve nawˬ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ paˍ lonˉ a taˍ leh awˬ nyi paˍ Beˍyaˍmenˍ geh hk'a gaˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'uˉ a leh boˆ nu daꞈ leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve zuhˇ shaˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ g'a ve pa taw, g'a mawˬ daꞈ leh ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo hawˬ leh yaꞈ la ve mehˆ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu shiˍ paˍ a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ taˍ kawˍ chehˇ ve nyi leh hawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, Sawˉlaꞈmonˍ te taˉ ve bon yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ hui mehˆ hk'oˆ hk'a leh mawˬ a taˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh hawˬ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha ve bon yehˬ k'awꞈ taˍ kawˍ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, bon yehˬ paˆ peuˬ a ve, bon yehˬ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ gu kawˍ ve pa taw, bon yehˬ taˍ kawˍ ve a nyi leh, awˬ piˍ a kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ suhˉ g'a k'awꞈ te ve pa taw, ha lehˬ ve a pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o hawˬ ve. K'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, Sawˉlaꞈmonˍ chi htaˇ bon yehˬ lonˉ htaꞈ maˇ mawˬ jaw. Teˇ pawˆ lehˬ bon yehˬ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ kawˍ leh k'awꞈ gu mehˍ k'oˆ htaˇ, bon yehˬ lonˉ suhˉ sehˉ g'a mawˬ tuˬ ve a pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ kuˬ heuˉ chehˇ ve, kuˬ heuˉ leh hawˬ hkawˇ fuiˍ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve. Oˇ k'o chaw kaˬ lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu hpeh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui tuˬ ve bon yehˬ yawˇ hui ca maˇ g'a. Bon yehˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ maˇ g'a. Shu mvuhˇmiˬ gaˬ k'o shu ceˬ hpehꞈ ve, shu ve awˬ liˇ tiˉ g'a yehˇ chehˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ htaˇ yawˇ ve nyi ma pa la ve yoˬ. Oˇ ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ shiˉ htaˇ ngaˬ bon maˍ naˉ Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, nyi ma awˬ suhˉ awˬ shaˍ ve na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e htaˇ le k'o, bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aw leh, oˇ shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, po htoˇ ngaˬ hui Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui-a ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui-a ve yaꞈ jaˇ awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ, oˇ hk'e ve a maˇ peuˬ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la htaˇ, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hui mawˬ leh dawˇ hpfuhˆ la htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na ve yoˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ dawˇ cheˆ ve nyi ma shiˍ cawˬ la htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo te leh teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te tcuh ve, 220 pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te leh bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve yoˬ tehꞈ, Eˇzaˍraˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, yaꞈ sheh chaw mawˇ teˇ hpaˍ hawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co htaˇ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ jaw taˉ ve pa taw, dawˇ nawˇ ve teˇ maˬ k'o, bon yehˬ paˆ ve k'awꞈ g'a k'awꞈ kawꞈ, awˬ suhˉ g'a k'awꞈ te ve pa taw ha lehˬ ve teˇ maˬ pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ awˬ pa g'a mawˬ htaˇ, g'uiˇ k'ai leh boˆ k'uˉ leh k'uˉ tiꞈ leh boˆ nu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ hawˬ ve k'oˆ ve maˇ keu-a. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi teˇ nyi awˬ yaˇ paˍ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ pa, awˬ yaˇ paˍ kaꞈ awˬ pa ve a loˍ maˇ te-a leh venˇbaˆ ca hpehꞈ-a leh dawˇ hpfuhˆ-a leh k'awꞈ la ve mawˬ daꞈ leh k'uˉ daꞈ htaˇ lehˬ, maˇ hawˬ tuˬ maˇ heˆ. Hawˬ ve k'oˆ ve liꞈ mehˆ maˇ keu-a laˇ ve ceh yoˬ. Awˬ pa kaꞈ hawˬ ve yoˬ. Awˬ yaˇ kaꞈ hawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, hawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve yoˬ. Hawˬ ve lehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve pa taw daꞈ ve yoˬ tehꞈ awˉ lawˉ peu k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ pa taˇ hawˬ. Suhˆ cehˬ ce kaꞈ, leˆ paˍ-e kaꞈ, nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ laˇ, taˇ hawˬ, taˇ hawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ jaw ve yaˇ ehˉ htaˇ le. Oˇ k'o pfuhˇ leh naˬ jaˇ ve, k'ai peuˬ leh naˬ jaˇ ve kaꞈ, hawˬ-a te kaꞈ nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ laˇ, taˇ hawˬ k'oˆ k'o, tiˍ jehˇ ve maˇ hawˬ ve maˇ heˆ law. Oˇ ve chi maˇ cawˇ law. Le, leˆ pfuhˇ leh k'ai leh naˬ jaˇ k'o, hawˬ, haˉ hawˬ, haˉ hawˬ, hk'a jehˇ zuhˆ hawˬ piˇ-a. Hawˬ piˇ-a k'o chi naˬ ve chi na-e ve law k'oˆ ve. Oˇ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ laˇ, yehˬ shehˍ ma laˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ suh k'o, dawˇ haˍ jaˇ k'aꞈ nyi ma yuˬ tiˉ-a ve hawˬ maˇ tawˆ. Maˇ tawˆ oˇ hk'e chaw mawˬ k'o hk'aˬ g'a k'oˆ piˇ tuˬ le. Haˉ hawˬ, haˉ hawˬ, nyi hk'aˇ hk'a seh hawˬ, haˉ hawˬ tawˆ piˇ-a g'a k'oˆ ve. Maˇ hawˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh yuˬ tiˉ jaˇ pa taw kuˬ gaˬ k'oˆ leh hkui caˆ la caˆ g'awˬ laˇ maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ k'ai ve. Nyi ma hk'aw k'o awˬ tawꞈ ma maˇ jaˇ, nyi ma hk'aw k'o hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ jaˇ, nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Awˬ jaˇ k'o hk'awꞈ nawˇ shu leh taˇ hawˬ, taˇ hawˬ, taˇ hawˬ k'oˆ ve, taˇ hawˬ maˇ heˆ, haˉ hawˬ g'a k'oˆ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, hawˬ k'oˆ piˇ-a htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ hawˉ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chaw mehˆ g'uiˬ hk'aw te leh awˬ tawꞈ ma hk'a peu-eˬ chaw tawˆ-e peuˬ ve pa taw, hawˬ baˬ piˇ-a k'o, lawˬ-e k'ai ve yoˬ. Stress teˇ hpaˍ, stress tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui ve nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve htaꞈ ponˬ gaˇ k'o ngaˬ hui awˬ g'a hawˬ baˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ awˬ hk'aw lo hawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e g'uiˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ ha lehˬ ve g'uiˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hawˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ ve law. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'aw mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve chi, mehˆ hpfuhˇ hawˆ la k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ ca loꞈ la laˇ k'o, mehˆ shiˍ hk'aw chi laꞈ haˉ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve, mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve chi, chi teˇ ceuˬ. Nyi a nyi ceuˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'aw mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ ve mehˆ g'uiˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'aw chi mehˆ g'uiˬ lawˉ-ehˍ nehˆ cawˬ ve, mehˆ g'uiˬ lawˉ-ehˍ nehˆ cawˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'aw lo awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ naˬ taweh loꞈ-e maˇ gaˬ. Jeꞈ meuˇ teˇ hpaˍ naˬ taweh loꞈ-e maˇ gaˬ k'oˆ chaw chi mehˆ g'uiˬ lawˉ-ehˍ ve chi ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ hoˆ leh tawˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'aw chi mehˆ g'uiˬ lawˉ-ehˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, mehˆ shiˍ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, hormone tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ jaˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma paˇ le k'o, awˬ tawꞈ ma paˇ ve. Awˬ tawꞈ ma paˇ ve pa taw mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve naˆ hawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, awˬ tawꞈ ma oˇ ve hk'a peu-eˬ tawˆ k'ai leh, nyi ma hk'aw lawˬ k'ai ve. Yaꞈ shi teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e naˉ, chaw teˇ g'aˇ suh ve pa taw leh, taˇ hawˬ taˇ hawˬ taˇ hawˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hawˬ hawˬ a k'oˆ piˇ tuˬ ve hawˬ piˇ a k'o, mehˆ g'uiˬ tawˆ la laˇ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awehˬ loꞈ-e k'ai ve. Awˬ lawn k'o mehˆ g'uiˬ tawˆ a ve hawˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ a laˇ ve naˆ mehˆ shiˍ kaꞈ a ciˉ kehˬ leh k'awꞈ hpehꞈ la ve le, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve. Hawˬ a ve pa taw ngaˬ hui naˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hawˬ baˬ piˇ a pa taw hkehˇ la ve. Hk'a jehˇ zuhˆ hawˬ piˇ a ve pa taw ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ ve, nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ maˇ cawˬ leh k'awꞈ zuhꞈ mehˍ jaˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve. Ca taw hawˬ tuˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ a cawˬ sha hpawˇ nyi k'o maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw te tawˆ la ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le hawˬ cawˇ ve yoˬ. Nyi ma k'awehˬ loꞈ-e a shaꞈ teꞈ gaˇ k'o, hawˬ cawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tiˉ laˬ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chi mehˬ g'uˬ pehˍ lonˉ hpehꞈ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ ve tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'o, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh goˇ choˆ goˇ hkehˇ ve awˬ ti k'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ, mvuhˇ cha kaꞈ chiˆ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'o hk'a dehꞈ ha lehˬ aꞈ, hawˬ ve awˬ yanˇ k'o mehˆ g'uiˬ hk'a tawˆ-e te leh k'awꞈ zuhˆ hawˬ a tuˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ a law. G'uiˬsha chi chi hk'e te a laˇ ve law. Hawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o hawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ shaˍ chehˇ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, ha lehˬ leh zuhˆ g'uiˬ piˇ a kaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ suhˍ caˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ hpawˇ peuˬ leh awˬ to k'awehˬ loꞈ-e k'ai tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw g'uiˬ k'o kaꞈ peuˬ awˬ g'aˇ hk'a g'aˇ mehˆ hpfuhˇ ve awˬ caˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ pawehˇ kehˬ k'ai htaˇ hk'a jehˇ zuhˆ g'uiˬ leh ha lehˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Hawˬ k'o kaꞈ oˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ hawˬ baˬ tuˬ chaw, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha chi hk'e te teh ve chaw a hk'e liˇ maˇ heˆ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ hk'aw lo hawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma shiˍ awˬ pon chehˇ a cawˬ sha tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui hawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'a dehꞈ hawˬ tuˬ, mehˆ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ la tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo hawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, co ha hpawˇ shawˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw hawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ pa taw yawˇ hawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw k'awꞈ ha lehˬ jaˇ ve pa taw kaꞈ yawˇ hawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi g'a mawˬ daꞈ pa taw nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh hawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ laˇ ve pa taw nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'a leh hawˬ ve yoˬ. G'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ jaˇ leh k'awꞈ hawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve pa taw, hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la leh bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ suhˉ g'a k'awꞈ te pa taw ha lehˬ jaˇ ve pa taw chaw mawˇ taˍ leh, yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ yaˇ nehˬ k'o kuˬ heuˆ ve chaw mawˇ k'o g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi liꞈ hpu hk'aw g'a maˍ g'a mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve nyi ma nawˬ ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ gaˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˆ k'awꞈ la ve loˍ ve hk'a shuˍ, mehˆ g'uiˬ kaꞈ hk'a tawˆ-e hk'a jehˇ te leh hawˬ leh yaꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh lawˬ hkawˉ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Mehˆ g'uiˬ chi laꞈ caˉ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uiˬ hk'aˬ hk'e ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ hkanˍ maˇ g'a. Mehˆ g'uiˬ lehˬ awˬ tawꞈ ma htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ teˇ maˇ heˆ. A tcuhˆ jaˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la leh hawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi naˉ le. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh kuˬ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve Haˍnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ kaˇ pawehˇ te maˇ g'a. G'uiˬsha hk'a leh naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ jaˇ leh hawˬ ve k'oˆ kaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh hawˬ ve kaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la piˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ la ve mehˆ g'uiˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nyi ma shiˍ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tawˆ la ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve hawˬ ve mehˆ g'uiˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh hawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ leh ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ shiˍ htawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ tawˆ la leh hawˬ leh yaꞈ la ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ to htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yaꞈ la ve mehˆ g'uiˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ htaꞈ a hk'e le te hpanˍ taˍ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui teˇ to ma chehˇ sha tuˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ co ha awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ beh maˇ faˉ leh, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kehˉ leh huˉ yeˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve a shaꞈ teꞈ htaꞈ kuiˬ htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ nyi gaˬ gaˬ peuˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˉ naˆ kanˉ te ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi peuˬ k'o, hkawꞈ nyi shiˉ nyi g'a jehˇ tuˬ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te laˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve ti mi heh hk'aw ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la hpuˇ la maˇ la hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a leh huˉ yeˬ leh, te caˇ te dawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ca ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, hpu shi ceh tiˉ maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui ca ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ chiˇ baˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hpeˇ dawˇ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ piˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, g'a hawˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˬ meh.